hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulong nagruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, wiring sa luwas kan kwarto kan sarong condo unit sa barangay Tinago, siyudad kang Naga, nagkalayo. Epekto kan primerong aldaw na pagpaagi kan mga jeep, bus sa van sa Almeda Highway, Aramon. Pagpatrabaho sa San Francisco Food Court, mapuuna. Ika-161 birth anniversary ni Jose Maria Panganiban, liwat pinagirumdom sa siyudad ni Naga. Diyos marhay na hapon, ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Marikas si naging pagresponde kang Naga City Fire Central Station sa fire alarm sa sarong condominium unit sa barangay Tinago, siyudad ning Naga, kan sumagong amay na pagkaaga. Aramon taman ang kumpletong detalles sa sakuyang report. Alas 5:45 kan subagong amay na pagkaaga kan maresibi kang Naga City Fire Central Station ang apon na may kasulo sa sarong condominium unit sa Calle Misericordia, Barangay Tinago, siyudad ning Naga. Huli ta high-risk building ang inbuelto. Kay puha na magdagdag ning fire truck para subuot masiguro na daim maglakop ang kalayo. Bali may nag-apod sa Modigdi mga bandang 5:45. May nag-apod digdi. Dahil may lang sure kung taga duman siya sa sa Misericordia. May nagsasabi kaya nag-agi lang ito. Pero pag apod digdi automatic, nakarami may residential, duwang traktor si nagluwas. And pag-abot naman sa area, nag-apod si ship in charge mi na padagdag ng truck ang PNS itong high-rise si Deca baga duman itong bagong building dyan sa may Misericordia. Nasa balkonahe kan 5th floor nagkaigwanin kalayo, partikularmente sa wirings na yaon sa luwas kan kwartong mayo pang nag-uukupara. Electrical, pigihiling mi siya, may possibility, electrical siya. Tas itong linya duman sa luwas, mostly si Penito Bagagaro. Pig-embed ninda duman sa may kahon, kinahon ninda si itong wire kang mga electrical. Tapos yung mga cable, may kahon-kahon siya duman. So duman siya nagpun sa Penito, sa part na ito. Huli kang insidente na alarmaman ang mga nag-uukupar sa nasabing condo unit sa pag-arabutan kan mga bumbero para pugulan paglakop kan kalayo. Mark Mendoza para sa One Media TV48 Naga Newsbreak. Mientras tanto, apwera kan mga fire truck ang Naga City Central Fire Station na iyo ang nagre-responde sa mga kasulo sa syudad ning Naga asin kataid na mga banwaan. Kay puanin dangunyan ang fire truck na igwanin ladder o hagahag. Ini magagamit kung sa mga haralangkaw na edipisyo ang kasulo. Susog ka SFO1 Arwin Yap kang Naga City Fire Central Station kay puanin da iningunyan urug na tamay mga high-rise building na sa syudad ning Naga. Actually, sa ngunyan ang piko problema mi lang, ining ladder mo ta medyo yung problema ang ladder mo. Pero dako lang bagay talaga may ladder. Kung sakali, taro kayo ng mga haralangkaw ng building, taro kayo netasin sa uma. More than 10 floors. So kahit yan ang sarong challenge. Padagos sa mga bareta, Bureau of Fire Protection sa Banwaanin Bombon, Camarines Sur nangangaiponin dakulang fire truck. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa nangyaring kasulo kang nagtalikod na banggi sa Barangay San Roque, Bombon, Camarines Sur, agaw atensyon ang kulay green na salit na fire truck ang Bureau of Fire Protection na nagresponde sa kasulo. Kung ikukumpara sa mga fire truck sa mga katay na banwaan sa probinsya, iyon na ini ang pinakasadit. Susog ki OIC Municipal Fire Marshal Senior Fire Officer for Miriam Bardon, may request na subot sinda sa Opisina Nasyonal kang BFP. Asin ang pigahagad, iyo ang loteng pagtutugdukan kang istasyon para subot maibali sinda sa listahan kan prioridad. Nag-request na po ako kay mayor na mag-resolution. So far naman po ang national, nag-reply naman po kay mayor
na ayun nga ni po for pigpaplano. Tapos yun nga ni po ang inaano na magkaigwaning lot donation na i-donate sa MOIA para maging priority. Igwa naman subot plano magdonar nin lote, alagad harayo ini sa poblasyon. Kung kaya pag igwa ning kasulo, arog kang nangyari ka nagtalikod na aldaw, ang responde kang sa edang kataid namang istasyon ang sinasandigan para dai na magdakula ang kalayo. Nagre-relay ka mo sa responde kang kataid? Yes po, oo. Mayroon po kaming running card na pag sinasabi, pag first alarm, gabos na po niya na mga para nga mabilis ang pag-apula. Yun na po ang sabayan. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, may kasubagong aga yaon na sa kanto kan Almeda Highway ang mga personahe kan Public Safety Office. Ini para igiyaan mga bus, van asin jeep para mag-agi sa Almeda Highway. Uyaan sa Kuyang Report. Kung dati nagiirinutan ang mga pasahero na makasakay sa Trimobile na yaon sa gilid kan simbahan kan Immaculate Conception sa amay na pagkaaga. Kasubago ulay mo Biyernes Santo, hulita kulang ang pasaherong nagsasakay sa mga nakaparadang Trimobile. Magianaman ang bulos kan trapiko sa rotonda. Inihulitangon niya na aldaw sa Almeda Highway na pinapaagi kan Public Safety Office ang mga van, bus asin jeepney na ang biyahe hali sa partido asin Rinconada area. Ngunyan po ang first day ka na yung kinigibutan na pagbabago kang pag-reroute kang traffic digdi sa may Almeda. Ang gabos pong mga biyaheng jeep na hali sa Pili, Palaog Naga, sa mga bus, mga truck, digdi na po pinapalaog sa Almeda. Yan po, sa rong katuyuhan na tangarig pwera sa magamit ang tinampo, makadecongest man sa lalo na pag-rush hour digdi sa laog kang kasentruhan, kang rotonda. Ang mga pasaherong dati diretso sa may parte kan rotonda, ang pinagbabanasan na sa parte kan Almeda Highway. Nagbalyo para maglipat naman sa nagahalat na jeepney na biyaheng Concepcion Sentro. Alagad, pwede man subuot magpababa nin pasahero bago pa man sa may Almeda Highway. Pero kung habo mong magbaba sa kuyan, alanganin, pwede ka magbabang Villa Corazon, pwede kang magdiretso, kaya sa may Casureco, kung may mga jeep man po dyan, diretso ka na, dahil ka na maalangan na, lalo kung may mga karga-karga kang magabat na bag, doon ka na pwede magbaba, mas madali. Dahil ka na mabalyo. Siniguro man kan Public Safety Office na magpapadago subuot an sa indang deployment sa lugar kan Almeda Highway, hasta masanay an mga driver kanasabing rota na digdi na maagi. Para sa One Media TV 48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, kabaliman sa nanutaran sa parte kan Almeda Highway kung saan pinapaagi ang mga bus, jeepney asin van. Iyo ang salang pagkakabugta kan pedestrian lane na tinutumbok ang Center Island. Kung kaya napipiritan ang mga pasaherong nagbababa sa mga jeepney na magbalyo sa highway. Kan subagong aga pinag-aalalayan sinda kan mga pulis na nakadistino sa nasabing parte kan tinampo. Susog ki Mr. Boboy Salva, Public Transport Regulation Unit kan PSO. Po yan, kung anong po yan, pagbabago ka yan, maaraman tayan duman, si Serene ang mapaluwas na lang po kayan. Nahiling taman talaga na siyempre may mga island, nahiling ta ining mga ginibong, ining dati ng pedestrian na natakloban kang island, pero talaga medyo alanganin siya. Kaya siguro, mahalat na lang po kita ng order kang sa tuyang nakakataas. Sa pagbabalik kang Newsbreak, food court kan Barangay San Francisco, Siyudad ning Naga, pupo na ng pakarayon. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa Siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, pondo para sa pagpapakarhay kan food court kan barangay San Francisco, siyudad ni Naga, nag-abot na. Pagpapakarhay ka ini pwede nang magpuon ngunya na bulan. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. 30 million pesos ang pondo na pinagtagama para sa pagpapakarhay kang presenteng Face the Wall o San Francisco Food Court sa Barangay San Francisco, Siyudad kang Naga. Susugki po ng Barangay Efren Nepomuceno, binisita na ini kalmang engineer kang DPWH asin engineer kang siyudad ka nagtalikod na aldaw. Hulit na nag-abot na ang pondo, mapuon naman suwot ang bidding para digdi. Oras na makumpleto ang patrabaho, aapodo na ining Paseo de San Francisco. Ang katunayan, kang nakaagi pong pizza 21 kan taon na ini, kang bulan na ini, congratulate na po kita ni Mayora, as ni Mayor Rizon, na ito pong kahurutan ta na hinagad sa pagi po kan sa itong alkalde na mapagayon po ini yung Samuyang Face the Wall, na kung saan nga ni pinangaranan po ng Paseo de San Francisco, amounting 30 million. Nagabot na po kaya si Pan. Ang sabi po sa katong engineer ka na DPWH, mapuuna po da ang pagpabiding. May lote naman na nahanap si punong barangay ni Nepomuceno para lipatan ka mga nagtitinda mientras sa nagpapadagos ang patrabaho. Siniguro man kainin na si mga nakaokupar mang giraray ang prioridad sa pag-okupar kang Paseo de San Francisco.
Ay, gwa naman po akong asikasong relocation para po sa lilipatan ninda. Sinda mangrari ka pang ano to? Ay, priority po, sinda. Alagad si Sadilia Abanto saro sa mga may karinderya sa San Francisco Food Court naglalaom na may ayuda sindang mariresibi mientras na nagpapadagos ang patrabaho para makabayad mansbot sinda kang senda mga inutangan. Mga taon lamang kami mga allowance baga makaipon-ipon lamang makahulog lamang kasi mga utang may siyempre abang dahil pa taon lamang kami abang dahil pa renovate. Dahil may ako araw ko kaya po may mga utang man akong araw kasi lisensya ko inutangan. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, ugma si City Councilor Jose Perez, Chairman kan Committee on Culture and the Arts sa Sangguniang Panglungsod kang Naga sa impormasyon na mapuo ng pakarayon ang San Francisco Food Court o mas bistado sa apod na Face the Wall. Sinabi ka ini na haloy naman subuot kahagadan ini kan Barangay San Francisco na mapakarhay ang mga karinderya sa nasabing barangay na bistado sa masiram na panira na pinagdadayo kan mga empleyado kan mga haraning opisina sa syudad ning Naga. Actualmente haloy na yung kahagadan kang Barangay kan San Francisco. Asinaugma ko na masigasig po sa tuyang kapitan dyan, si Kapitan ni Pumoseno, si Efren, na ma-realisa na talagang ma-develop ini yung lugar na ini with the necessary assistance kang mga masalangkaw na ahensya kang gobyerno. Sa police report, 87 na citation tickets as in tulong Temporary Operators Permit o TOP ang pinag-issue kan operating units na kabale sa ikatulong beses na pagkondusir nin police operation kontra sa mga nagbabalgar sa ley sa trapiko as in traffic ordinance kan syudad ni Naga. Matapos na ilatag ang checkpoint kasuudma sa parte kan Barangay Kararayan, syudad ni Naga. Sa iba pang police report, 0.236 grams ning subuot shabu na nagkakantidad nin 1,570 pesos ang na-recover kan mga otoridad kan Pili Municipal Police Station sa suspek na pinagbisto lang sa inisyal na JV, 37 anyos, asin residente kang Zone 5, Barangay del Rosario kan nasabing munisipyo. Apwera kan illegal na droga, na-recover pa man kan PNP ang sarong kalibre 38 revolver na mayong serial number, tulong pidasong bala asin cellphone na may keypad. Nasa kustodiya ngunyan kan Pili Municipal Police Station ang nasabing suspek. Sa iba pang bareta, liwat na pinagirumdum kan lokal na gobyerno kan Naga asin kan Naga Central School 1 an ika-161 birth anniversary kan Bicolanong propagandistang si Jose Maria Panganiban na taga-probinsya kan Camarines Norte. Matapos ang wreath-laying ceremony sa monumento kaini sa Naga Central School 1, nagkaigwaman nin haliput na programa sa laog kan eskwelahan na inatenderan kan mga opisyal kan Naga City Police Office, mga Boy Scouts, mga opisyal kan lokal na gobyerno kan Naga asin mga paratukdo. Para kay City Councilor Jose Perez, dapat lang nagirumdumun ang mga naginibuhan ni Joma pa sa Pilipinas na magkaigwanin sa diring gobyerno. Primero kung buhay siyang unyan, enot maugma siya. Tagustong sabihon, nakuha na po si hinahanap nindang freedom, hinahanap nindang independensya. Ta independent nation na siya. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.